Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste no traballadór sira selebra Loron Mundiál Traballu nian. Loron 1 fulan Maiu nu'udar Loron Mundiál Traballu no loron ne'ebé importante ba traballadór sira iha mundu, hodi rekoñese no valoriza knaar traballadór sira-nian iha sosiedade. Iha Timor-Leste, Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste no traballadór sira selebra Loron Mundiál ne'e liuhusi atividade marxa husi edifísiu KSTL Bemori to'o iha Palásiu Governu oin. Prezidente Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste hatete, liuhusi selebrasaun ne'e, traballadór sira hato'o sira-nia preokupasaun, no mós hodi konsolida forsa atu aprezenta ba governu. Loron 1 de Maio ne'e, ita-boot sira hotu-hotu hatene katak ne'e Loron Mundiál Traballu, ne'ebé maka iha mundu tomak, traballadór sira hotu-hotu. La'ós traballadór sira iha setór privadu de'it, maibé traballadór sira hotu-hotu iha setór públiku, setór informál, komemora loron importante ida-ne'e. Iha Timor-Leste, KSTL hamutuk ho traballadór sira hotu-hotu kontinua nafatin selebra loron importante ida-ne'e, ho objetivu atu hato'o ba governu kona-ba preokupasaun traballadór sira-nian durante tinan ida nia laran, ne'e. Iha momentu ida importante ida-ne'e, la'ós de'it traballadór sira atu hato'o sira-nia ezijénsia de'it, maibé traballadór sira mós konsolida sira-nia forsa. Konsolida forsa atu halo saida, atu hateten ba governu katak polítika governu nian ne'e tenke responde ba nesesidade traballadór ho ninia família. Ne'ebé liuhusi konsolidasaun forsa iha 1 de Maio, hakarak ezije ba governu atu kria polítika no programa ne'ebé maka fó benefísiu ba traballadór sira, hahú husi traballadór sira iha setór públiku, iha setór privadu, no mós iha setór informál. Ne'ebé ita haree ba realidade, polítika governu nian seidauk korresponde ba problema lubuk ida ne'ebé maka akontese iha relasaun traballu ka iha área laborál ne'e. Selebrasaun Loron Mundiál Traballu tinan ne'e ho tema Dignifika Traballadór nu'udar Erói Foun ba Dezenvolvimentu Nasaun, Promove Traballu Dignu, Prosperidade no Justisa Sosiál. Tema ida-ne'e hato'o mensajen katak iha prosesu dezenvolvimentu nasaun, importante tebes atu garante servisu hotu iha valór, kondisaun, seguransa, saláriu justu no ambiente ida ne'ebé livre husi violénsia no asédiu. Benvinda Ximenes, Jacinto Marques, GMN.